aalisartut naammagiliipput. Erloqinartorujussuuvoq taamatut massakkut inissisimanerat. Unammillernik ammaanneqartariaqarpoq aamma. Soorunami ilungersunarpoq. Tassa pissutsit taamaattut akuersaarsinnaanngilagut. Sisimiuni saarullinnik tunisinermi saarullik niaqueriigaq kiilumut 5 kroner 50 koruuneqarpoq. Angallateerarsortullu ulloq allortarlugu saarulliit 400 kiilut tunisinnaavaat. Ullumikkut imaattussaagaluarpoq, saarullippassuaqarpoq, taava Sisimiormiut saarullinniarratissapput, periarfissaq atorlugu. Tassa qanga Sisimiormiut tusaamasaassutigaat saarulleqarnerata nalaani ilungersorlutik, aalisartarlutik. Saarullinnut umiarsuarmik tunitiviliisoqarnissaa ilaatigullu unammillerluarsinnaaneruneq maanna piumasarineqarpoq. Erseqqissumik oqassagaanni, inuiaqatigiit kalaallit nunatsinni ilungersorlutik suliniaraluartut pisortaninngaanniit sulipagineqarpoq. Paasineqartariaqarpoq taanna. Maani inuutissarsiuteqarnerput taamaattoqartillugu unammillerfiusoqartinnagu qanoq ilungersunartigisoq. Siumut Sisimiut aalisartut aalisarumajunnaarnerannik tapersiipput. Massakkut pisunut tunngatillugu Naalakkersuisut piaarnerpaamik tunitiviliisariaqartut aammalu saarullinnik tunisassiornerup tungaatigut unammillerneq eqqunneqartariaqartoq. Tassami nalunngilarput massakkut aalisartortagut annikitsuararsuarmik saarullinnik taamaallaat tunisinnaapput. Taamaattumik ukiorsuaq kipitunnartumik ukiorsioreerlutik massakkut isaatitsinissaannut periarfissat ammaruttortut tunitsivissaaleqinerat taanna qaangerniartariaqarparput. Tamannalu aalisartunut aalisariutaatilinnullu erloqinarpoq. Allaat inuttarisagut massakkut maani kilisaatini inuttanngortiterlutik massakkut pipput, aalisariutillu massakkut ilai inuttassaqanngillat. Aalisartulli utaqqimaaginnartariaqartut Naalakkersuisoq oqarpoq. Kisimiillugu aalajangiisinnaatitaaffimmi peqartuuguma taanna sukkanerusumik naammassineqarsinnaasut isikkoqartigaluarpoq, kisianni Naalakkersuisut suliarisiat malillugu Naalakkersuisuni taanna isummernissaa qanoq kinguneqassanersoq pitinnagu oqareersinnaagaluarpoq qanoq naammassi, kisianni neriuutigivara akuerineqarsinnaassasoq Naalakkersuisut sinnerinngaanniit. Sisimiuni aalisartut Royal Greenlandimi eqqunngitsumik ingerlatsisoqarneraapput, ingerlatsisullu soraarsitaanissaat piumasarineqarluni. Ilaatigut eqqunngitsumik nalunaaruteqarput, periarfissaqartitsisarsimagaluarlutik pitsanngorsaatinik. Kisianni tamakku pitsanngorsaatit aaqqissuulluagaasut takunngisaannarpagut, assersuutigissigu, siorna 2014-imi ukiakkut septembarimi assagiarsuleriffiup ammaqqinnissaa neriorsuutigaat. Ulloq manna tikillugu suli ammaqqinngilaq. Tamannalu aalisartunut aamma sakkortuumik aningaasarsiornikkut kinguariarnermik kinguneqarpoq ullumikkut. Pisoq pillugu Royal Greenlandi maani Sisimiuni immikkoortortaqarfianiit aammalu Nuummi qullersaqarfianiit oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Royal Greenlandilli pisoq politikkimut tunnganerusutut nalileramiuk oqaaseqarusunngilaq. Pissutsillu aaqqinneqarnissaat anguniarlugu aalisartut aqagu akerliussutsimik takutitsissapput. Siunissaq ungasinnerusoq isigalugu inuusuttagut tinnut uagutsitut atugaqannginnissaat kajuminnarnerunissaa angorusunnarsisorujussuuvoq qanoq unammiffiusuni siuariartorluinnartoqartigisoq maanga sanilliullugu erseraluttuinnarmat.